Ndine Blessings Chirauka ndipo ndafika ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC. Koma poyamba nkhanizi na imitu yake. President Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ali ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya anthu 26 omwe afa pa ngozi yomwe yachitika m'boma la Kasungu. Sukulu ya ukachenjede ya Lübeck ya mdziko la Germany yatiyamba kuphunzitsa namwino ukadaulo wa matenda othamanga magazi komanso shuga. Ndipo dziko la Malawi lapempha dziko la India kuti likhazikitse ndondomeko zomwe zithandize dziko la Malawi kuti lizitumiza katundu wambiri ku dzikolo. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ali ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya anthu 26 omwe ndikuphatikizapo ana awiri omwe afa pa ngozi yomwe yachitika m'boma la Kasungu. Kudzera mu chikalata chomwe akunyumba ya boma atulutsa, President Chakwera wapepesa mabanja onse okhudzidwa ndipo walimbikitsa kuti adalire Mulungu mu nyengo yovutayi. Anthuwo afa minibus yomwe anakwera itaumbana ndi galimoto yayikulu yonyamula mafuta. Anthuwo afera minibus iyo itayaka. Moses Kunkuyu ndi mneneri wa boma. Ngozi yadzimutsa kwambiri ndizomvetsa isoni kuti anthu okwana 26 atisiya mwa mtundu umenewo. Izi zichitika patangopita masiku ochepa titaona ngozi ina m'boma la Tcholo. Kotero ngati boma ndife okhumudwa komanso a president akupereka uthenga wawo wa chipepeso kwa mabanja osewa komanso iwo kulira nawo limodzi. Adatilangiza atiuza kuti mabanja awa apatsidwe thandizo kuyambira ndi abalewo amene atisiya kuti tisamalire matupi awo, popeza tikamumvetsa isoni kuti matupi ena sakuthekabe kuzindikirika, koma mothandizidwa ndi achibale ena amene anazindikira zakuchoka kwa abale awo matupi ena azindikirika. Ndipo zikangochitika izo kuboma tikupereka zofunikira zonse, ma coffin, mayendedwe kumabwerera ku mzimba komanso zina zofunikira kuti mwambo ukachitike maulemu onse monga mmene president atilamulira. Uthenga wa president wachisoni komanso ngati boma tikupitiliza kupereka uthenga wachisoni ndi kunenetsa kuti tili nawo limodzi monga mmene president atilamulira. Ndipo anthu ena anayi afa pa ngozi ya minibus yomwe yachitika ku Zomba. Anthu ena 10 anathamangira nawo ku chipatala chachikulu m'bomalo komwe akulandira thandizo. Apolisi ku Zomba atsimikiza za ngoziyi ponena kuti galimoto imathamanga kwambiri. Nambala ya galimotoyi ndi MHG 6746 ndipo amayendetsa ndi Wilson Jemba. Chinachitika ndi kuti galimoto imene imachokera ku Zomba kumapita ku Blantyre itafika pano pa 8 miles inapezeka kuti akuti tayala inaphulika la kumbuyo, kenaka inadzamba kutani kupanga overturn galimoto. Basi imene munali anthu 16, anthu avulala kwambiri, ena ndi amene tonena kuti amwalira. Sukulu ya ukachenjede ya Lübeck ya mdziko la Germany yati iyamba kuphunzitsa namwino ukadaulo wa matenda othamanga magazi komanso shuga. Mkulu wa university wanena izi nthumwi za sukuluyi zitakambirana ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera ku Berlin. Iwo anati akufuna kukwaniritsa zolinga za Dr. Chakwera kuti anthu omwe akudwala matenda awa adzilandira thandizo loyenera. Mtolangano wathu Blessings Kanache ali mdziko la Germany ndipo wadza ndi nkhani yonse. Matenda akuthamanga kwa magazi komanso shuga afika povuta kwambiri m'mayiko ochuluka mu Africa kuphatikizapo mdziko la Malawi. Pakadali pano mdziko la Malawi muli namwino mmodzi yekha amene ndi katswiri amene amaona za matenda amenewa amene amakhala kwa Muzu Central ku Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera wakumana ndi akuluakulu a ku University ya Lübeck ku Germany amene wapempha kuti azayambe kuphunzitsa manesi ochuluka ndi akatswiri amene aziona za matenda okhuza shuga komanso kuthamanga kwa magazi. Polankhula atakumana ndi akuluakuluwa, mtsogoleri
wa sukuluyi Profesa Christina Kushevak anati kusowa kwa akatswiri amene amaona za matenda amenewa kukuchititsa kuti anthu ambiri azifa ndi imfa zopeweka. Mayi Lucy Nkutumula amene ndi mkulu woona nkhani za anamwino mu nduna wa zaumoyo mdziko la Malawi ati zimene dziko la Malawi lagwirizana tsopano ndi sukulu imeneyi zithandiza kwambiri kukonza mavuto amene alipo chifukwa cha matendawa. Anzathu ali ndi ukadaulo wapaderadera kuti thandiza mmene tingatowere matenda ngati amenewo, ndipo mmene akupangira iwowa akuoneka kuti kapewedweko ali ndi ukadaulo umenewo, komanso ngakhale mmene tingathandizire munthu amene wapezeka ndi vutolo, komanso ngakhale vuto lija ngati lakula kwambiri mwina lafika poononga impsyo mmene zikukhalira panopo ku Malawi kuti mwina ina ndiye nakumafunika dialysis. Anthu ngati amene ajawo iwowanso ali ndi ukadaulo kuti akhoza kuphunzitsa ngakhale anthu athu achipatala kuti akathandizire kumbali ya ntchito ngati yochita manage anthu amene afunika dialysis. Pakadali pano anthu amene amakumana ndi mavuto a impsyo ndipo amafunika kuti magazi awo azatsuka pogwiritsa ntchito makina amayenera kupita ku Lilongwe kapena ku Blantyre, zimene padakali pano ndi zovuta kwambiri kwa anthu amene akukhala madera osiyanasiyana a dziko la Malawi. Kuchokera kuno ku Berlin mdziko la Germany, ndine Blessings Kanache. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira Amalawi omwe akukhala kunja kwa dziko lino kuti boma lake lachilimika kugwira ntchito zachitukuko zothandiza kukwaniritsa masomphenya a 2063. Polankhula atakumana ndi Amalawi omwe akukhala ku Germany, Dr. Chakwera anati boma likukonzanso njanji, kumanga misewu, kukhazikitsa minda ikuluikulu, komanso kuonetsetsa kuti magetsi sakuthimathima. Blessings Kanache akufotokoza. Mabanja a Malawi oposa 250 ndiwo amakhala mdziko la Germany. Poyankhula pamene amakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, wapampando wa bungweri Alex Kambiri anapempha Dr. Chakwera kuti dziko la Malawi liyambe kuphunzitsa Chijeremani. Akambiri anati dziko la Germany muli ntchito zokwana 400,000 zimene anthu amayiko akunja akufunikira kuti adzagwire mdziko limeneli, koma amati zinthu zosatheka chifukwa chokuti nthawi zambiri anthu samvana chiyankhulo. Koma Akambiri anapemphanso kuti pakufunika kuti dziko la Malawi liziloleza anthu amene amakhala kunja kuti azikwanitsa kuvota nawo pa chisankho. Mwayi wa number 1 ndi ma scholarship amene amadzera bungwe litimati DAAD. Website yawo ndi www.daad.de. Website imene ili ndi Chijeremani komanso ili mu English. Pali ndandanda wa ma course kuyambira ma degree mpaka na ma PhD. Ena mayo ali pa scholarship, ena mayo ndi ocharge fees. Ntchito zamanja kujeremani amazilemekeza kwambiri 1, 2 ali ndi ma opportunities ambiri kuti munthu ukhoza kuphunzirapo. Vuto ndizokuti ntchito zimene masukulu amene ali Chijeremani. Ndipo pamene timapempha bwana kuti atapempha boma la Chijeremani litsekule masukulu ophunzira Chijeremani ku Malawi. Chifukwa anthu ambiri atango ataphunzira Chijeremanicho basi mwayi umene watani aubolesa. Ndipo poyankhula pa nkhaniyi, President Chakwera anatsimikizira Amalawi amene akukhala kunja kwa dziko la Malawi kuti boma lake likuchita chotheka kutukula dzikoli. Ndipo Dr. Chakwera anatinso dziko la Malawi posachedwapa liyamba kuphunzitsa zilankhulo monga Chijeremani, Chiswahili komanso Chifransa monga momwe zakhala zikuchitikira m'mayiko osiyanasiyana, ncholinga chokuti anthu azikwanitsa kumva zilankhulozi ndi kuyankhulana ndi anthu ena. Pakadali pano dziko la Germany lalonjeza zothandiza dziko la Malawi kufikira anthu amene akuvutika chifukwa cha namondwe komanso mavuto osiyanasiyana amene adza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mlembi ona za mdziko mu nduna ona za chuma komanso mapulani ndi mgwirizano mdziko la Germany, Nils Annen ndi omwe anena izi atakumana ndi President Dr. Lazarus Chakwera. Iwo anatsogolera nthumwi za dziko la Germany ndipo anati pakadali pano amayamikira za ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi la Germany. Malawi komanso Germany akhala pa ubale kwa zaka zoposa 60. Kuchokera ku Berlin dziko la Germany, ndine Blessings Kanache. Nduna ya za migodi a Monica Changana muno apempha anthu omwe akugwira ntchito zonse zokhudza migodi mdziko muno
kuti adzikhala ndi chiphaso chowayenereza kugwira ntchitoyi. Ndunayi imayankhula ku Balaka pomwe imakhazikitsa ntchito yokumba golide pansi pa cooperative ya Tagwirizana yomwe ili kudera la Mandondo ku Balaka. Achang'ana muno ati ntchito za migodi za magulu ang'onoang'ono ndi zofunika kwambiri kamba kakuti boma likulimbikitsa ntchito za migodi mdziko muno pakati pa anthu, makampani ndi magulu. Iwo akufotokoza. Ziwathandizira tsopano kunena kuti momoti azigwiritsa ntchito njira zawo zimene amasefera dothirija kuti apezeko golide tsopano azigwiritsa ntchito makina awa ndipo makina awa ngowathandizira kunena kuti zimene angapezemo zizikhala zochuluka kusiyana ndi imene amapezera ifa mwina amatha tsiku kapena mwina waniki osapezaponyera kalikonse pamene ndi makina awawa 1 tani kutha kugayidwa wanawo kusonyeza kuti pa tsiku akhoza kugaya miyala yochuluka kwambiri ndiye kuti iwowa azitha kupeza phindu lochuluka. Ndeti chinthu cha mtengo wapatali nditengerepo mwayi kuthokoza kwa anzathu a Juda Resources Limited amene atipatsa makina ngati amene oyamba mdziko lathu lino amene atithandizire munjira zambiri. Kuli anthu ambiri mdziko muno amene akumatha kumakumba miyala mwakuba komanso akakumba miyala imene iza kumagulitsanso kwa ogula akubaso. Imafuna nditengerepo mwayi pano kunena kuti zimene zizi zikuononga chilengedwe chathu chifukwa yonota akumba mwakuba samabwezeretsa chilengedwe chamene chiyenekera kukhalira. Ndi imakhala kuti ndi chiopsezo chachikulu pa miyoyo yanthu ena amene akhoza kuvulalapo kapenanso ngakhale kufa kumene. Ndiye ndimafuna ndinene pano kunena kuti onse amene azipezeka kuti akupanga zimene zizi mwakuba mosatsatira ndondomeko mopanda chilolezo amene watu lamulo lizigwira ntchito pa moyo wawo ndipo ndithu amenewa akuyeneka kumangidwa ndithu. Ndunayi inayamikanso a 2CK polola atagwirizana kugwiritsa ntchito chiphaso chawo komanso a Juda Resources popereka zipangizo zogwiritsira ntchito pamalowa. Mkulu wa Juda Resources Andrew Mankanamba anati cholinga cha thandizo lawo ndikufuna kuti anthu onse apindule ndi ntchito za migodi. Mashina tinapereka fachona kuti anthu amene akupanga za migodi magagolide ang'onoang'ono m'misika akuvulika kwambiri kusaukira madzi opangira zawo komanso zipangizo za makolo zachikalekale zija ndi zimene amapeza zomakhala zochepa. Ndeti tamva kuchoka kuboma kuti ambiri amene ali magulu awo akatikuzi komanso akufunika maphunziro ndeti adzipanga zawo mopanda kuvulala kapena kungotaya nthawi yambiri ndikuononga chilengedwe. Chifukwa ife ngati a Juda Resources Limited tinaona kuti pambali popanga zathu za migodi maboma amene boma linatipatsa tikwazaso kapa kuthandizako magulu ang'onoang'ono kupanga za migodi akumuzingata wawo. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ali ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya anthu 26 omwe afa pa ngozi yomwe yachitika m'boma la Kasungu. Sukulu ya ukachenjede ya Lübeck ya mdziko la Germany yatiyamba kuphunzitsa namwino ukadaulo wa matenda othamanga magazi komanso shuga. Ndipo dziko la Malawi lapempha dziko la India kuti likhazikitse ndondomeko zomwe zithandize dziko la Malawi kuti lizitumiza katundu wambiri ku dzikolo. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, kafukufuku wa bungwe la Institute of Public Opinion Research IPOR wasonyeza kuti kafukufuku wa palamya ndi njira yotsika mtengo yomwe ingathandize kupeza uthenga omwe wofunika popanga ziganizo zosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Michael Chasukwa alankhula izi pa msonkhano omwe amakumana ndi anthu osiyanasiyana kukambirana zotsatira za kafukufukuyo. Malingana ndi Achasukwa, kafukufuku wa mtunduwu ndothandiza kupeza uthenga odalirika popanga ziganizo za chitukuko cha dziko. Olive Phiri akulankhula ndi Achasukwa. Kafukufuku amene tingachite pa malamya ndothandiziraso atha kutipatsa information yabwinobwino yoti itakutithandiza kumapanga ziganizo ndondomeko za chitukuko mdziko muno. Inu ndine tidziwa bwino lomwe kunena kuti mupange kafukufuku mumafuna ndalama za nkhaninkhani.
makamaka kafukufuku amene mukufuna kuti apereke chithunzithunzi cha dziko lonse. Munayenera kuyenda ma district 28 Malawi muno, munayenera kuyenda ma councils 35 Malawi muno, koma kugwiritsa ntchito lamya mutha kupanga zomwezonso ndikupeza information yofanana ndi imene inu mukanayendera, and information imene ndimene ngathandize kumapanga ziganizo zoti tiyende bwanji pachitukuko. Ndipo mkulu woona zakafukufuku kubunge la National Planning Commission NPC Andrew Jamali ati zotsatira zakafukufukuyu ndi zothandiza pamaso mpenya a dziko la Malawi a Malawi 2063. Kafukufuku akuchitikayu amene tikukambirana leroyi ndofunikira kwambiri chifukwa akuyankha zina mwa zofunikira tipange kafukufuku mu document imene tikuyitchula National Research Agenda, kapena kuti ndondomeko wa kafukufuku amene dziko linolo ikuyeneka ichite kuthandizira kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Zimene tikukambirana lero zikugwa mu kafukufuku kapena kuti ndondomeko ya kafukufuku yokhudza timati human capital development, kapena kupanga kuthekera kwa anthu kuti akhale productive kapena kuti odzidalira paokha ku chitukuko cha dziko lino. Ndiye imene tikukambirana panopa inali njira yofufuzira imfa mmene zikukhalira mdziko muno, imfa zadzidzidzi zobwera chifukwa cha ngozi zimene takumana nazo kapenanso imfa za matenda. Kawiri timagwiritsa ntchito kafukufuku wamkulu ngati uja timati Malawi Demographic Health Survey amene amatenga ndalama zambiri nthawi yayitali kuti tizindikire kuti anthu akhudzidwa bwanji ndi chimene chachitika ku nkhani za imfa. Ndiye timafufuza unena kuti kodi tingachite bwanji ndondomeko zothandiza kuti tithetse ma situation ngati amene akupangisa anthu kuti afe mwadzidzidzi chonchi. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati mchitidwe wa anthu ena omwe akuchoka m'midzi kudzakhala mtawuni popanda chochita chenicheni ukuonjezera umphawi wa mzindawu. Mneneri wa konsoloyi McDonald Gondwe walangiza anthu otere omwe ambiri ayo amakhala m'malo omwe ngozi zogwa mwadzidzidzi zitha kuwagwera mosavuta kuti asamukire kumalo ena. Geoffrey Banda walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Jackson Sichali. Anthu ambiri amachoka m'midzi kukasaka moyo wabwino m'mizinda ikuluikulu ya mdziko muno. Izi zimachitika kamba kosowa zochita ndipo yambira. Ambiri mwa iwo amakhala moyo wa umphawi ndipo amakakhala kapena kumanga m'malo osavomerezeka ndi boma. Mzinda wa Mzuzu nawo ukukumana ndi mavutowa. Malinga ndi Evelyn Mbewe omwe amakhala dera la Masasa, iwo ndi amuna awo anabwera mu mzinda wa Mzuzu kuzafuna maganyu ndipo amakhala kumalo omwe ndi osavomerezeka chifukwa malowa ali pa chiopsezo cha ngozi. Koma iwo ati anasankha malowa kamba kuti malowa ndi otsika mtengo. Tinachokera ku Lilongwe kubwera kuno ku Mzuzu. Pamene timachoka ku Lilongwe anabwera kuno kayang'ana kaganyu. Ndeti tafika kuno ku Mzuzu anafikira kwa nzawe. Nde alione kuti asanapeze chani, asanapeze pokhala. Nde nzawoyo atakhala naye kumene amagwira ntchito ko atanone kuti alandirako ndalama pamene anakang'ana chani nyumba kunoko. Manyumba otchipirako. Nde chifukwa chake kumalo anawasangalatsa. Ifo yori manyumba arani otchipirako malino siyana ni kwa zathu kuntunda ku manyumba orani okwelelapo. Mneneri wa konsolo ya Mzuzu McDonald Gondwe wachenjeza anthu onse omwe akukhala malo angozi kuti asamuke poopa kutaya miyoyo ndi katundu mnyengo ya mvula. Ife ngati council zimene tikuwalimbikitsa ndipo tikuwamema kuti achoke madera amenewo apite malo amene ali ovomerezeka, malo amene ali otetezeka, malo amene sangayike pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pakali panopa malingaliro oti tiasamutse palibe kaye chifukwa zimenezo zitengeranso kuti kodi konsolo iyi ndi makobidi okwanira kuti anthu asamutse. Komano chimene tikulimbikitsa nchona kuti wina aliyense pa iye yekha achimve kuti malo amene ndikukhala ndi malo osavomerezeka, ndi malo amene angathe kutenga katundu wanga, malo amene angathe kutenga moyo wanga, malo amene ngozi itati yagwa iwononga zinthu zambiri. Ndisamuke ndipite malo amene ali otetezeka. Pakadali pano chiwerengero cha anthu a mzinda wa Mzuzu chikupitirira 200,000. Munkhani za malonda, dziko la Malawi lapempha dziko la India kuti likhazikitse ndondomeko zomwe zithandize dziko la Malawi kuti lizitumiza katundu ambiri ku dzikolo. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yanena izi pa msonkhano wa zamalonda omwe ukuchitikira kulikulu la dziko la India ku New Delhi. Justin Nkwewu wadza ndi ripoti.
India ndi limodzi mwa mayiko amene dziko la Malawi limagulisako katundu wake wambiri. Agwengwe anati dziko la Malawi likumvesesa kuti pakadali pano malonda pakati pa mayiko awiriwa akunka namakula. Iwo anaonjezera kuti dziko la Malawi limatumiza katundu ku India monga nyemba, mango, magede, mteza komanso zina zambiri. Ndunayi inati panopo unduna woona za malonda ndi mafaktare ukufuna kuti uzitumiza katundu kunja kwa dziko lino okonzakonza. Izi ndunayi inati zizera mu ATM strategy yomwe imayang'ana zaulimi, zokopa alendo komanso za migodi potukula chuma cha dziko lino. Agwengwe anati ngakhale izi zili choncho pali mavuto osiyanasiyana amene dziko lino limakumana nawo pochita malonda ndi dziko la India. Iwo anati mwachisanzo dziko lino likamaitanisa kapena kupitisa katundu ku India limayenera kulipira ndalama zambiri komanso mayendedwe amakhala ovuta. Kotero agwengwe anapempha dziko la India kuti liwapase danga lapadera loti azitumiza katundu motsikirapo mtengo komanso mayendedwe asamakhale ovuta. Ndunayi inakopanso anthu amalonda aku India kuti abwere dziko lino azachite nawo malonda kuzera mu ATM strategy. Dziko la Malawi likufuna kukhala dziko lochita bwino komanso loziyimira palokha pofika chaka cha 2063. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Mlembi wamkulu watsopano wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda watsimikizira anthu akuchigwa cha mtsinje wa Shire kuti boma ladzipereka kukweza derali komanso dziko lonse la Malawi. Achimwendo Banda anena izi pa msonkhano omwe anachititsa pa sitolo za pamchalo m'boma la Chikwawa. Tili ndi ripoti ili la Kondwani Chinere lomwe akuwerenga ndi Erin Chimoyo. Mlembi wamkulu watsopano wa chipani cha Malawi Congress Party anati ndi cholinga cha boma kuti kuchigwa cha mtsinje wa Shire kukhale misewu yabwino ndi kuti maulendo a sitima zapanjanji ayambirenso kumeneko. Achimwendo Banda anati boma likupanga chitukukochi chomwe ena adalonjeza mbuyomu koma adalephera kukwaniritsa. Kunoko kuchikwawa kunsanje kophweka kwambiri kamba za chitukuko. Mukudziwa kuti ntchito ya mthirira ma mega farm angapo amene tikupanga kuno amene cholinga chake tikuthana ndi njala. Komanso kuno ndikuchatayamba njanje ya sitima kuchokera kunsanje kwapita kuntunda. Kumanganso misewu, kumaliza misewu ina amene azathu anayamba kuitaya ife tikuti yayi Amalawi ndi amodzi tiathandize. Chimene tikuwafotokozera Amalawi nzokuna kuti Dr. Chakwera pambali pa mavuto amene ali mdziko muno ayika chidwi chawo patsogolo kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Iwo anati boma la President Chakwera lionetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya ngakhale njala yavuta m'madera ena chifukwa cha ng'amba yomwe inali mdziko muno. Mlembi wamkulu wa MCPU anati boma liyamba ntchito ina yogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika ndi njala ku Chikwawa ndi ku Msanje. Kuyambira mwezi wa Mawa tikugawa chimanga ku mabanja okwana 85,000 cholinga tichepetse ululu wa njala kunoko ku Chikwawa. Ku Msanjeso manambalaso alipo. Chimene tikuwapempha anthu nchonena kuti pakhale chilungamo, pasakhale kukondera. Amalawi athandizidwe ndi thandizo limene lichokera kwa Chakwera. Koma boma ndi lomweli sitikusintha, enawa akungodzinamiza. Enanso omwe anayankhula pa msonkhanowo ndi mneneri watsopano wa MCP a Jessica Bwira komanso mkulu wa chinyamata mchipanichi a Steve Baba Malondera. Akabwira analangiza anthu pa msonkhanowo kuti akalembetse mwaunyinji mkaundula wa chisankho kuti adzavotere President Chakwera ndi oyimira MCP pa chisankho cha chaka chamawa. Poyambirira a Steve Baba Malondera analangiza chinyamata kuti atengere mwayi pa ntchito zomwe boma likuyambitsa zokweza miyoyo ya chinyamatawo. Ndipo mu nkhani za masewero kampani ya Botsot yakweza ndalama za mpikisano wa mpira wa manja kuchoka pa 12.5 million kwacha kufika pa 14 million kwacha. Kampani yalengeza izi pamwambo osalira na mgwirizano watsopano wa mpikisanowu ndi komiti yoyendetsa masewerowa ya mchigawo chakumwera. Praise Majawa walemba ripotili. Poyankhula pamwambowu mmodzi mwa akuluakulu kampani ya Blitz Interactive Agency yomwe imayendetsa ntchito za Botsot kuno ku Malawi, Mildred Malunga
wati aonjezera ndalamazo ngati njira imodzi yofuna kuthandiza kutukula masewero a mpira wamanja mdziko muno. Chatipatsa chikoka ndi mmene taonera mbuyo mmene mgwirizano wathu umapangira bwino, pamene taona kuti ayi tipitirize kuti tione atsikana athu akukula mmene anakulira the likes of achinamwawi kumwenda, komanso kuti mgwirizano wathu ukula kuposa pamene tili panopa. Wachiwiri wa pampando wa komiti yoyendetsa masewero wa mchigawo chakumwera Olive Msungama anati kuonjezera ndalamaku kuonjezera mangolomera ku matimu omwe amapikisana mu masewerowa. Ndiofunikira kwambiri chifukwa tili ndi 14 district ku southern region kuno imene timayang'anira ande itithandiza kwambiri kuti titamangitse ma districts amene wakuti tipeze atsikana amene tingathe kuwatumiza kunawo. Ligi imene ikuyena kuyamba pa 31 August kapena pa 1 September. Mulendo olemekezeka pamwambowu anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja kuno ku Malawi, Mayi Lumbani Mtonyo. Izizi ndizosangalatsa kwambiri chifukwa zitithandizira kwambiri azinamu mukudziwa kuti mpira umachokera ku grassroots, so ngati imene awa wabwerera ku grassroots kuti tikhale ndi timu yayikulu zimayeneka kuchokera ku grassroots netball, so izizi zitithandizira kwambiri azinamu as well. Matimu ochokera maboma 14 a mchigawo chakumwera ndomwe amatenga nawo mbali mchikhochi chomwe mgwirizano wake tsopano ndi wa chaka chimodzi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ali ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya anthu 26 omwe afa pa ngozi yomwe yachitika m'boma la Kasungu. Sukulu ya ukachenjede ya Lübeck ya mdziko la Germany yatiyamba kuphunzitsa namwino ukadaulo wa matenda othamanga magazi komanso shuga. Ndipo dziko la Malawi lapempha dziko la India kuti likhazikitse ndondomeko zomwe zithandize dziko la Malawi kuti lizitumiza katundu wambiri ku dzikolo. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse. Get ready for an